Bubagrani wan chungmung bubagrani shaktharmung bai belbari chabdunal ni tigi tini volleyball te cricket ni thangmung ni manui bagi jaka Bikram Moltham ADC village ni lukurokno Shiklarok thangmung hapar bai gadalai borok fikmung kuri khlai sak kaham tongthun o wan chungmung o naharmung bubagrani haini bagino belbari chabdunal ni bukhak tini volleyball te cricket thangmung ni manirok bagjaka Manei bagthani o sakbai thangthangni manjui kha belbari subzonal chairman Shantanu Debbarma tei thangmung manui bagmani salo tei nangkukmani kogrokno bo saikhanari ka thangmung sini bagui busuk kaham tei manui khwnui thangmung bagthani o bubagrani busuk saktharmung tong abono tuibo koknar kha. Bo bisino amo mani ro ba ka thang mani je hambai filano sini media friends no tini onyo salo bagma haige no tini bo or tini ke office no borok faile ka sini Bikram Moltham disini duita team faika jutila parabai or tam kamu nong Lolit Mohan ni kaisa borok ni team faileka duita team borok noro cricket bat set kai nini volleyball set nini chess kai Chinese abai rok je borok football abrok jeta borok ni skill tongmani borok mo team rok ni demand tongmani borok no tini rohor jakha omo haikeno bagui tongo je chini concern bisiso jeta chini players rok tongmani football players panong thung cricket team panong thung nini chess thungnai rok interested chess thungnai rok panong thung borok chess rojago abo haike varieties jeta chini o jaga sports ni items tongmani aborok no chung distribution khlai tongo chini TTIDC ni hoite oro chini subzone nomo kha belbari subzone abo Bikram Moltham bisi belbari subzone under klaio 10 ta bisi ni bisingo kaisa bisi hambai nama chungo chini bubagrano bini initiative tai chini chief executive member chini Sir Purno Chandra Jamatiani chai tongmung bai chini chrai rokno tabuk thungni noklao tubui fainani jeta chai tongmung naharmung jeta chini drugs no chung haksal khlaiei drugs bai kagui thungmung bai kwrwngnani chini chaitokmani chini Maharashtra tai chini TTID chini CM ni chaitokmung aboni bagai tini obo haike chini every subzone no bangma varieties items football volleyball cricket badminton nini chess Chinese checker panonde abai bangma sports ni items chung bagjagai tongo tini oboni kaisan oro duita teams no tini duita tin chaita items borno bagai rojaka hambai tin ro thung mani rok man khatini haro hambai belai sini media person abo tai sabjunal sar sabjuni bijingtei bubagran bijingtei sing thumung khela rok mangkha sing bat set mangkha tei Chinese rok volleyball rok football rok malangkha sing Bikram Moltham bisi phalika tini duita team Lorimon para kaisa yang jutila kaisa sing duita para phalika go khela mani rok na phinen bagai abun bagai belai khasrangka hambai sing bo subjonal ni abo tei belbari subjonal andaro ini je khelani mani je mani aro obo to belakhin tongthoka tamni ke nani bagi man khaba jete abar bagi belakhin hambai koita para ni no tin khalang sing ke oro duita para ni bagi khalang khata duita para ho bagai